Байрайут, хорз адӕм! Уемӕ эфиры ис адӕмы ныхас ӕмӕ ӕз амонӕг Карсанты Гурам. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй алыхатт дӕр нӕхимӕ хонӕм аивады кусджыты, зарӕггӕнджыты, нывгӕнджыты ӕмӕ актерты. Абон нӕхимӕ ӕрбахуыдтам нӕ зындгонд ӕвзонг зарӕггӕнӕг Бекъойты Ванойы, Хуссар Ирыстоны ӕсгуыхт артист. Ӕгас нӕм шу, Вано! Кӕдӕй-уӕдӕй дӕр ма ӕрбафтыдтӕ. Ӕрӕджы Ирыстоны уыдтӕ. Куыд у боныгъӕд? Уым дӕр афтӕ зымӕг у, куыд у? Нӕ, сӕ зымӕг уым сӕрд у. Сӕрд. Уӕдӕ ныууадзӕм уыцы уырысмӕ фӕстӕмӕ нӕхимӕ ӕйт кӕнӕм. Исӕн нӕхимӕ хуыздӕр у сӕрын. Дӕттӕ ма фӕндӕгтӕ куы саразиккой, уӕд нӕ. Ай, худӕджы халохӕрӕй. Вано, эфир размӕ ныхас кодтам дӕ сӕрды тыххӕй, дӕ аивады тыххӕй. Ӕмӕ сыл афтӕ лӕмбынӕг ӕркӕсӕм. Ис ма нӕм ахӕм адӕм, чи дӕ нӕ зоны. Ӕмӕ дӕ алкӕмӕн базонгӕ кӕнӕм ӕргомӕй. Уымӕн ӕмӕ ма нӕ аивадмӕ, нӕ алӕвӕрдмӕ дӕр кӕсынч, фӕсарӕнты дӕр, Турчы дӕр нӕм кӕсынч, Европӕйы паддзахӕдты дӕр нӕм кӕсынч. Базонгӕ уӕм. Бекъойты Вано, адӕмӕн дӕхи базон нӕ зындгонд зарӕггӕнӕг. Дӕ кӕм райгуырдтӕ, кӕм схъомыл дӕ? Райгуырдтӕн Чъребойы, скъоламӕ дӕр уым. Ӕхсӕзӕм скъола ахуыр кодтай? Скъола дӕр Чъребойы фӕдӕн, университет дӕр фӕдӕн, юридический факультет. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ ростдӕн Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕмӕ уым дӕр сахуыр кодтон училище искусств Гергиевы ном кӕсы хӕссон ӕмӕ уый фӕстӕ мӕнӕ Мӕскуымӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ уым дӕр консерваторийы ахуыр кӕнын Чайковский номыл. И он хосай вечный студент. Тынг тагъд ранымадтай, кӕм ахуыр кӕнын, фӕлӕ дӕм ӕз лӕмбынӕгдӕр, куыд зӕгъын, абырон дӕ сӕрды. Давай. Цалынмӕ профессионалон зард кӕнын райдыдтай Гергиевы номыл училищемӕ нӕ бацыдтӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕдмӕ дӕр Хуссар Ирыстоны адӕм зыдтой дӕ куыд зындгонд зарӕггӕнӕг, эстрадон зарӕггӕнӕг. Ну, афтӕ зӕгъӕм. Мидхӕм скъоламӕ дӕр нӕ мостдӕн, уже зарыдтӕн. Ну, куыд зарыдтӕн, афтӕ хӕдзары зарыдтӕн, уым сыхӕгтӕн зарыдтӕн. Сыхӕгты хабӕрттӕ нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм, нӕуӕдзӕм азты райдианы, уӕд ӕмгӕрттӕ стӕм, зӕгъӕм, настӕвӕртаз ис, фӕлӕ хъуыды дӕ кӕны гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕмӕ гыццыл цъӕхсӕрс лӕппу, костюмты мидӕг ӕмӕ зӕлланггӕнӕг хъӕлӕсимӕ. Уӕд чи зыдта, чи ӕмӕ уымӕн мӕ хъуыды кӕнын, уӕд нӕ куырӕттӕ чи уыдысты, уыдис ахӕм чызджытӕ, лӕппутӕ кӕстӕ зардысты, дарддӕр ма кодтой сӕ хъуыддӕгтӕ, зӕгъӕм, афтӕ. Дӕу Хуссар Ирыстоны зонынц иуылдӕр. Чъребойы особенно дӕр, да? Дӕхӕдӕг ӕй загътай, Хуссар Ирыстоны паддзахадон институт фӕдӕ, университет, ӕмӕ фӕдӕ юридический, нӕ? Фенвӕйӕн бой дӕ, мӕн ӕз дӕр куы скъолайы фӕстӕмӕ куы уыдис фӕндӕгтӕ кӕнӕм босӕй уыдис ома юридикон хаххыл кӕнӕ та мӕхи уарзон хаххыл. Ӕз афардӕг дӕн мӕхи уарзон хаххыл. Ӕмӕ лӕууон еу дӕр кусӕн. Дӕуӕн юридический ис мӕнӕ, специалист нӕ розы бады. Вано куыд куыд ныууагъта юридический мӕ зарын куыд дарддӕр дарддӕр. Афтӕ дын ӕй зӕгъджынӕн, ну, куыд ӕй загътай, афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дзырдтӕн дворец пионеры байдыдтон сценӕмӕ хизын фыццаг, уым-иу зарыдтӕн. Стӕй афтӕ раст куы зӕгъон, мӕ скъолайы дӕр уый тыххӕй нӕ рацыдысты, ӕрмӕстдӕр мӕ кӕй зарыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ кӕм олимпиадӕ уыди, кӕм цыдӕр, цы пайда уыдтӕн мӕ мӕ уагътой. Уый тыххӕй мӕ уадиссаг ахуыр дӕр нӕ кодтон. Стӕй уый фӕстӕ мӕ куыд хъомыл кодтон, афтӕ ӕмбӕрстон мӕ уадиссаг перспективонӕй. Ӕмӕ рахъуыды, бахъуыды Хуссарӕй мӕ сӕндӕр нӕ фӕндыди дард ӕмӕ равзӕрстон нӕ университет. Так как это на то время было престижно, башыдтӕн юридическиймӕ. Ӕмӕ та мӕ уым дӕр постоянно Уым дӕр та дзурын кодтой. Уым дӕр мӕ, ну да, дзурынмӕ кодтой мӕ та уым дӕр фарстой. Ам сагурыс. Мӕ мын постоянно журтой. Вот юрист, настоящий артист. Юрист, артист. Ӕмӕ скӕны, афтӕ стыр шоу-бизнесмӕ куы бахиза, дӕхицӕн дӕр джына продюсер, куыд ӕй зӕгъӕн, дӕхи авторские правотӕ дӕр мӕ алцыдӕр зын дӕ къухты. Нӕй, зынтӕй. Уый тыххӕй мӕ уырдыгӕй дӕр уый тыххӕй нӕ ӕрвыстой, мӕ уым дӕр зарыдтӕн. Вон Хуссар Ирыстоны публикӕйы адӕмы абырстой. Афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Уарзынц дӕ, зонынц дӕ. Зонынц дӕ. Инак, афтӕ зӕгъӕм, мӕ дӕ. Уый тыххӕй мӕ бирӕ не стӕм, хъыгагӕн. Мӕ бирӕ эрин артисттӕй журы. Артисттӕй. Ӕз артисттӕй журы. Уымӕй дӕр эстрадӕйы артисттӕй. Уый тыххӕй мӕ куыд загътай, афтӕ гыццылӕй куыд зарыдыстӕм, мӕ фылдӕрӕй уыдыстӕм, фӕлӕ хъыгагӕн сӕ фӕндаг бирӕтӕ кӕронмӕ нал кодтой, уый тыххӕй мӕ на самом деле условийтӕ нӕй, ну нӕй же. Условийтӕ ома скъола совершенствование кӕнын, ома дӕ профессийы тыхджындӕр уай, хуыздӕр уай. Мӕн фӕнды зӕгъын, абоны бон ды асы куыстӕй Ирыстоны дӕ бинонты нӕ фӕдарджы. Бӕрстгонд у. Ӕз та асы фӕндаг равзӕрстон ӕмӕ ссӕуын, мӕ мын зын у, фӕлӕ уӕддӕр ссӕуын, уый тыххӕй мӕ йӕ уарзын. Гӕнӕн имӕ кӕмӕндӕр йӕ уарзондзинад аивадмӕ къаддӕр разынди. Ну, афтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн раст нӕу зӕгъын, фӕлӕ алчидӕр сӕрды ссӕуы ахӕм рӕстӕг нӕ мӕ хъуамӕ равзарай. Кӕннод иуырдӕм уӕсай, кӕннод иннӕрдӕм. Ир мӕ нӕ хъуыды кӕнӕ сӕвзӕрсты тыххӕй, уымӕн мӕ нӕ ӕз Пухоты Нодарӕн уыдис йӕхи къорд, ӕмӕ дӕ хо дӕр уым зарыдис хъуыдыйӕ кӕнын, уӕд уыдысты нӕхи группа блестящий схонӕм нӕ, нӕхи тынг коллектив уыди, ды дӕр иу дзырдта хаттӕй-хатт семӕ хъуыдыйӕ кӕнын. Ӕмӕ дӕ хо фӕуагъта, фӕлӕ ӕфсымӕр хъуыддаг кӕны дарддӕр. Хо ерын ӕддӕр сылгоймаг уӕвгӕйӕ зындӕр у, уый тыххӕй ӕмӕ бинонтӕ сывӕллӕттӕ. Бинонтӕ сывӕллӕттӕ мӕ фӕуазӕг. Хорзӕн, зӕгъӕм, эстрадӕйы дын уыди дӕхи бынат. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ӕсчахстай, Цӕгат Иры дӕр куы сырдта, уӕд уыдис дын дӕхи зритель дын уыди концертты уыдтӕ, уымӕ ӕмӕ мӕхӕдӕг куыд кӕсӕг афтӕ ссыдтӕн концертты, ӕмӕ-иу дӕ бирӕ концертты уыдтон. Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ сӕ фӕндаг куыд вӕййын байдайӕм. Дӕхицӕн ном сараз, иу фондззарӕг азар, иуылджы клип сис, телеуынынадӕй рауаз, ӕмӕ стӕй чындзӕхсӕвты зар ӕмӕ ресторанты бад. Мӕ хауымӕй дӕ куыст кӕн. Ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн дӕр уыдис уыцы фадӕттӕ нӕ, фӕлӕ ды равзӕрстай профессионалон хахх. Куыд байгом кодтай дӕхи мидӕг уыцы тых, уыцы ныфс, ома профессионалон хаххыл ныххӕсын? Эстрадӕй нӕ баззадтӕ, зӕгъӕм, афтӕ нӕ, фӕлӕ ахӕссӕдтӕ консерваторный уровеньмӕ. Мӕнӕн алы хатт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис рестораны. Мӕнмӕ нӕ кӕсы афтӕ раст, мӕ кӕд музыкант дӕ, уӕд хъуамӕ кусай рестораны, хъуамӕ кусай чындзӕхсӕвты. Хъыгагӕн, иу хатт ма зӕгъын, нӕй сын ӕндӕр. Уыдон дӕр афтӕ сӕ бинонтӕ афтӕ дарынч. Нӕй сын ӕндӕр гӕнӕн ӕмӕ кусынч алчидӕр. Ӕмӕ сӕ хабӕрттӕ, се хса уӕмӕй кусынч. Ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Дӕр афтӕ куы зӕгъон, мӕ сӕ алкӕй дӕр фӕнды, мӕ нӕ, никӕй фӕнды. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, тыххӕй сорд зын у. Уымӕн мӕхӕдӕг дӕр зонын, иу рӕстӕджы уыдтӕн афтӕ сценӕйыл ӕмӕ кӕддӕр мӕ мидӕг иу концерт, дыууӕ концерт нӕ, ӕмӕ дын иу зарӕгы тыххӕй фидын 500 кӕнӕд 1000. Уыцы аранжировкӕ дӕ хъӕуы, ныффыссын дӕ хъӕуы, дӕхи скӕнын дӕ хъӕуы, цӕмӕй адӕммӕ рахизай хорз хуызӕй. Ӕмӕ нӕ хӕссы Хуссар ӕмӕ Цӕгаты Ирыстоны эстрада хсӕн хӕссы, ома концертон. Мӕ уый тыххӕй афтӕ чигӕн чындзӕхсӕвты дӕр ӕмӕ. Дӕ бон кӕнӕн рост уый тыххӕй ма изначально рост политика нӕй. Афтӕ куы зӕгъӕм, уый тыххӕй ма аивады мидӕг мах Хуссар стӕм ӕвзонг хицауад стӕм нӕ, ӕмӕ джы хъӕуы рост политика самайын. Ис нӕм таланттӕ нӕм ис, ӕмӕ сын хъӕуы ххуыс кӕнын. Куыд сын хъӕуы ххуыс кӕнын? Хицауад алкӕмӕн нӕ баххуыс кӕнджын нӕ, фӕлӕ сӕ мӕнӕ адихтӕ кодтой. Ис нӕм предпринимательтӕ, ис нӕм бизнесментӕ, ӕмӕ джы алкӕмӕн иннӕ хицауад афтӕ куыд кусынч, афтӕ кусынч иуылдӕр. Алкӕмӕн дӕр сӕ продюсертӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ спонсортӕ. Мӕ уыдон кӕсӕвӕнч. Ды спонсор кой, дӕу дӕр нӕ фӕнчи мӕ мӕнӕн баххуыс кӕной, фӕлӕ дӕм валия куы бакочоч кӕной, мӕ куы зӕгъой, мӕнӕ ды нашу лӕг, мӕ ды къомӕ ӕххуыс кӕной, мӕ йӕ хабӕрттӕ кӕной. Уӕлӕ сын Америкӕйы ӕфтау. Ӕфтау. Хицауад контроль кӕны иуылдӕр уыдон ӕмӕ. Мӕн хицауад дӕр кӕмдӕр налогтӕй фӕкъаддӕр кӕны. За счет того, что мӕнӕ Ирыстонӕн уый дӕр номын роз. Кӕстӕр фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕны. Ну, ӕфтау, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хуссары кой кӕнӕм ӕстӕккӕ, ӕмӕ мӕм зӕгъ, хернӕй сӕмбӕхсӕм динистӕ скъолам нӕй, фӕлӕ нӕ айвод тынг уӕззау уавӕри, тынг уӕззау уавӕры. Ӕрмӕст айвод нӕ, сӕрд зын у. Алы хаххыл дӕр зын у сӕрд, фӕлӕ мах куыд афтӕ айводы кусджытӕ, айводы архайджытӕ, дӕумӕ гӕсгӕ си гӕнӕн саразын афтӕ ӕмткӕй райсгӕ, нӕ зонын, нӕуджы сомбон, абоны бон куы нӕ бакусай кӕстӕрыл нӕ. Просто сыбайтауай ӕви сомбон. Мӕ мах та абоны бон ницы тауӕм. Мӕнӕ сомбон та фӕнды райсын, мӕ срайсдзыстӕм. Ницы. Нӕ зонын. Театр арӕзт нӕу. Симдӕн ногдзыдон радтой, фӕлӕ уый дӕр рӕстмӕ нӕ кусы. Афтӕ нывгӕнджытӕн дӕр. Фадат нӕй. Нет никаких возможностей. Нӕ къухтӕ сты басталартыги. Ӕви раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ аивадмӕ, фыццагдӕр хъуамӕ кӕсӕм аивадмӕ. Мӕнӕ йын куы кӕсӕм Ирыстонмӕ, сынӕм Ирыстоны. Просто мӕнӕ нӕ сӕском у нӕ аивад, мӕнӕ уый дӕр нӕй. Е зӕгъӕм, швейцараг кӕнӕ француз фӕрсы: Ирыстон, шу ам ис Ирыстон? Махмӕ ис назбӕлас ӕмӕ бӕгъиадон. А, нӕ уый сты. Фӕлӕ куы равдисой махмӕ ис мӕнӕ ахӕм аивад, ахӕм нывгӕнджытӕ, ахӕм кафджытӕ, уӕд ӕмзӕгъддӕр кӕнджысты. Ӕмзӕгъд кӕныны тыххӕй цыдӕр фӕстаг рӕстӕджы дӕ уынд фесӕфти сценӕ. Ома, уӕччыгӕн сӕмӕдӕр сӕттӕ кӕныс. Куыд у дӕ хабар? Нӕ, гӕрах кӕнджын ахӕм концерттӕй ӕмӕ ахӕм альбомтӕ рауадзын. Кӕд гӕрах кӕнын, уӕддӕр абон сом нӕ стӕй фӕстӕдӕр. Кӕмӕн фылдӕр дӕн ахуыры мидӕг ӕмӕ уый фадат дӕр нӕй мӕнӕ ӕгзорджытӕ ныффыссон. Мӕ афтӕ дӕр нӕ уой, сӕмӕ эстрадойы дӕр уынын хуызонмӕ ин фылдӕр ахуыр кӕнын куыд оперон зарӕггӕнӕг. Дӕ хъӕлӕс шведмӕ хау категоримӕ хау баритон, тенор. Тенор. Тенор, на? Валлай, Федорови. Ӕмӕ кӕс, нӕ дын уой рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕви дӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ уарзынц зӕгъӕм афтӕ? Ӕви дӕхи нӕ фӕнды? Мӕ дын куыд загътон, уый фадат дӕр нӕй мӕ лӕг. Кӕс, фадатӕй, мӕ Мӕскуыйы уӕддӕр зын сӕрӕн у. Конечно, сӕрӕн. Кӕмдӕр хсӕв куы нал кусай, уӕд куыд? Хомӕ куыддӕртӕ, цыдӕртӕ дӕр лӕг хуыцауы фӕрсы выживаем. Хуссарӕй паддзахадӕн ницы ххуыс кӕны? Ис лимитчиктӕ, уыдонӕн дӕр ницы ххуыс кӕны ростагӕй, фӕлӕ дӕуӕн. Нӕй, алы хатт дӕр сос хатты ныччӕн, алы хатты мын ӕрымысын, что сӕ рох нӕ дӕн, фӕлӕ. Рох нӕ дӕн. Хъуыды нӕ кӕнӕм. Абон нӕмон ис. Ахуыр фӕуджынӕн. Сыплонтӕ дӕм ис, ома уыцы оперон хаххыл дарддӕр дӕ фӕнды? Ой, афтӕ хъуыды кӕнын мӕ мын оперон хаххыл ӕнцондӕр зын ӕмӕ эстрада уӕддӕр ис фонограмма, ис кӕмдӕр материалон ӕххуыс ӕмӕ так как я не располагаю всеми такими возможностями, мӕн мӕхи ныфсӕй дарддӕр никӕй ныфс ис. Ӕмӕ мын ацы хабар фӕхуыздӕр уай, ӕмӕ ам та джыннӕй фонограмма. Мӕнӕ рахызтӕ, азарыдтӕ, фен кодтай. Устраивает хорошо, не устраивает ради бога. Мӕнӕ нӕ кӕсджытӕн зӕгъон, зын нӕу. YouTube-ы фӕнды англисагау, фӕнды уырыссагау Вано Бекоев ӕмӕ уӕн-иу цыппар хорз ист клип, уӕддӕр разондженис уый тыххӕй зӕгъын. Фӕхӕссӕгы тыххӕй. Йӕ ном лӕгъстӕ никӕмӕн кӕнӕм, афтӕ куы зӕгъӕм, фӕлӕ цӕмӕй сынӕм ис, уымӕй саразӕм сӕгӕдӕр нӕ ныфс чи у, ахӕм. Зарӕггӕнӕг. Номалджын адӕммӕ журын. Фӕкӕсут лӕппумӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст Вано бузныг нӕ фӕвджи, фӕлӕ ӕз дӕр фӕвджиан бузныг, мӕ адӕм дӕр фӕвджысты бузныг. Шей, хышо фӕсылстар, Джени хорз, просто гыццыл къӕбонгӕлмӕ кӕсы. Ой, размӕ Феликс дӕр уыдисон эфиры. Уыимӕ дӕр мӕм ӕрхаудта, чи йӕм фӕкасти, чи ххуыс кодта. Алцыдӕр лӕг йӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг куы нӕ саразай, уӕд. Афтӕ у, афтӕ у. Мӕ хъаст кӕнӕн дӕр никӕмӕй, уый тыххӕй мӕ дын ашы сӕрты ничи никӕмӕн обязан нӕу. Кӕд искӕй исты фӕнды саразон хорздзинад, ӕдӕй уый сараздзӕн фыццагдӕр йӕхицӕн, ӕмӕ стӕй та дӕуӕн ӕмӕ иннӕтӕн. Фӕлӕ фыццагдӕр сараздзӕн йӕхицӕн, кӕд уый бирӕтӕ не мбарынц, уӕд уый. Ахӕм ныхасы лӕгдом симды куы бацӕуа, уӕдта ков кӕронмӕ. Кӕд нӕ зоныс, уӕд гӕпп кӕна. Багӕпп кодтай ды симды. Дӕ разы ис хӕс. Сӕвысыл хӕстӕ кӕныс, нӕ? Опера дӕр дӕ фӕнды ахуыры фӕстӕ. Кӕдӕм ам, амы театртӕм, кӕнӕ ды Ирыстоны иу музыкалон оперон театр ис, мӕ уырдӕм уымӕ? Ӕви дӕм фӕнды Мӕскуыйы баззайын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн мӕн тынгдӕр фӕндид ӕмӕ Ирыстонмӕ аздӕхин. Растӕй куы зӕгъон, уӕд афтӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, уый. Фӕлӕ куы хъуыды кӕнын, цы мын ротджын и? Вот куыд сӕрджынӕн? Адӕм джи исынч фондз, авд, максимум 10 000. Чи фӕсӕрджын и афтӕмӕй? Ис мын зонгӕтӕ музыкалон театры ӕмӕ сын лӕг сыл дис кӕны ахӕм мыстимӕ. Исчи ахӕм адӕм нӕ. Уавӕртимӕ. Абоны бон дӕр сыл фембӕлӕн мӕсты великий адӕм. Мӕ мын уыдон алыхатт дӕр фӕзӕгъын афтӕ. Мохшы рӕдыд сарӕзтам, ушы рӕдыд дӕр морсӕты. Уый тыххӕй ма сын, хъыгагӕн, нӕ саккаг кодтой, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Уый тыххӕй ма уыдон дӕр сахуыр кодтой, уыдонӕн дӕр сӕ бон уыди, ӕмӕ уыдаиккой зынгонд адӕм. Нӕхъӕн Уырысы нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн дунейы. Фӕлӕ уыдон сӕ уарзондзинады фӕдыл Ирыстонмӕ ацыдысты, ныздӕхтысты фӕстӕмӕ, фӕлӕ абоны бон фӕсмын кӕнынц. Мӕ афтӕ хъуамӕ ма Мӕнӕн абоны бон афтӕ хъуамӕ ма журой, мӕн нӕ рӕдыд ма сараз, мӕ ма раздӕх Ирыстонмӕ, фӕлӕ мын афтӕ хъуамӕ журой. Ӕршу, ӕршу ӕмӕ араз ам, Ирыстонмӕ. Кӕс ма, Вано, ӕви тыххӕй мӕм фарста фӕзындис. Ӕхсонӕй, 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 ӕхсоджы нӕй. Нӕй джехсо, фӕлӕ искӕй фӕхонын бойдӕнч. Ӕддагон. Мӕччи розынын бойдӕ, ӕхсомӕн охӕм стыр ӕхсораттын бойдӕнч. Ӕмӕ ӕусы ӕстыр ӕхсойӕ нӕ курдиатджын ӕвзонг зарӕггӕнджытӕн артисттӕн мӕнӕ сӕфтӕ нӕ дихтӕ кӕмӕ сын 5000 бӕсты рад 10 000 15 000 дӕ адӕймаг розӕ баззайджын ӕмӕ сӕ бынаты дӕр уарзджысты ӕмӕ уыдон ном дӕр саразджысты. Зоныс куыд у, ӕз дын афтӕ зӕгъджынӕн. Уый роз, ды роз зӕгъыс, фӕлӕ ӕз ма ӕуыс хабарыл дӕр зыдтон, сӕмӕ сын фидӕм мах кӕй фӕхонӕм ахӕм стыр ӕхсӕв. Кӕд мӕ ӕусы адӕмӕн сӕ бон у мӕ бакусой Ирыстоны дӕр, намного гыццылдӕр гонорарыл. Фӕлӕ сын адон фидынч стыр ӕхца ӕмӕ сӕ афтӕ хонынч. Сӕмӕ сын фидыс. Мӕнӕ нӕм ис дуне таланттӕ нӕм ис, раст зӕгъгӕ, нӕ махмӕ Ирыстоны сӕгаты чи сӕр, уыдонмӕ ма фӕхъыгӕд, фӕлӕ Хуссары ис хуыздӕр хъӕлӕстӕ. Уый тыххӕй нӕ мӕ ӕз Хуссарӕй дӕн, фӕлӕ уый тыххӕй мӕ чи климат. Ӕндӕрхуызон. Ӕндӕрхуызон климат. Нӕ уый тыххӕй. Ӕви ӕрзӕй дӕтгӕ у, хуысой дӕтгӕ у, мухӕй нӕ. Ӕмӕ мӕ сфӕндыд мӕ ӕви бӕрсыхсод ӕм ис кӕд нӕ мӕ хоныс ӕддагон артистыты. Сӕвӕд иу артисты равзар дӕхиуӕттӕй мӕ сӕ. Уый мидӕг бавӕрмӕджы уже стӕм хицауады стӕм. Государство стӕм. Уый гыццыл хабар нӕ абоны сӕрды. Политический квартал, уый кӕлты уыдзӕн. Ӕмӕ холӕм куы зӕгъой, уӕд та ӕмӕ та чи мӕ ничи. Ничи дӕм и. Кӕй равдисчы кӕ? Кӕдӕмдӕр куы ссӕуай, дӕ культурӕ куы вдисай, уӕд чи кӕй равдисчы? Миллионтӕ кӕм бафидай, уый. Мӕ дын зӕгъдзыстай, дӕ культурӕ нӕ, ой, кӕй дӕ культурӕ табысты. Воно дӕ ныхас тынг раст у. Раст у, афтӕ у. Фӕлӕ сомбонмӕ дӕр кӕсӕм хорз цӕстӕй. Вӕццӕгӕн, ашы фӕстаг ӕртӕмӕ ссӕдз рацыдис, 40-мӕ 20 азы рацыдис. Куыддӕрты лӕууӕм, Хуссар Ирыстоны дӕр йӕ къӕхтыл ис, уӕддӕр сомбонмӕ кӕсӕм. Мах шофер кӕд раздӕр дзӕбӕх. Мӕ сомбон та мохӕй аразгӕ у, кӕстӕр фӕсивӕдӕй. Мӕ архайӕм, архайӕм, архайӕм. Фӕхӕсӕг дӕр куы нӕ, уӕддӕр нӕхӕдӕг архайӕм. Ничего. Прорвемся, куыд фӕзӕгъынц. Интернет нӕ вӕййӕм байдайы нӕ группӕты, нӕ сайттыл фарстатӕ. Мӕ адӕм Зассеты Алан ӕрбарвыста ахӕм фарста. Зӕгъ-ма, дам, нын, Вано, цы, дам, куыд хъуыды кӕныс ирон эстрадӕйыл, попсайыл, ноджыдӕр ма хох кӕны эстрада, хорз эстрада ӕмӕ попсайыл ставис, нӕ кӕн, нӕ кӕн, нӕ кӕн. Ком. Дӕумӕ гӕсгӕ суавӕр ис ӕстӕккӕ Ирыстоны эстрада ӕмӕ дзис эстрада? Исчы. Уым ныхос дӕр нӕй мӕджы ис. Ӕмӕ джи ис довольно таки дзӕбӕх эстрада. Лӕппутӕ дӕр джи, чызджытӕ дӕр джи кӕд уым кусын. Искӕй нӕмттӕ зӕдӕ бон у зӕгъын? Ин зонс куд нӕмттӕ ку зӕгъун, стӕй мӕ мбӕлттӕ, ме мгӕрттӕ нӕмӕ сӕмӕ зилдӕр кӕсын хорз сӕстӕй. Ӕмӕ стейджы кӕйдӕр нӕ зарджы ӕмӕ фӕхъыг уыдысты. Ӕмӕ нӕм и хорз, тынг хорз эстрада. Зарджытӕ дӕр фыссынц тынг хорз зарджытӕ. Фӕлӕ йӕ мӕнӕн нӕу мӕ бон бамбарын, уый мӕ мохуӕтты фӕстӕмӕ кӕнынч ӕмӕ же Кавказы исполнительтӕ чи сты, уыдон та размӕ кӕнынч. Мӕ уый чи аразы? Радио, телевидение. Ӕз иу Хуссармӕ куы ныццыдтӕн, мӕ куы бой кодтон телевизор, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ныццыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕнды ирон алӕвӕрдмӕ бакӕсын, куыд ссӕуынч, хабӕрттӕ ссӕуынч. Ӕмӕ джы иу иннӕ фӕды, иу джы иннӕ ивы, мӕ куы Дагестани дзуры, куы Чечени дзуры. Мӕ нӕ фӕсивӕд куыд хъомыл кӕнӕм, куыд? Нӕ зон, нӕхимӕ дзуры кӕнджытӕ нал ис. Нӕхимӕ культуронӕй куыд сӕ хъомыл кӕнӕм? И это навязывает телевидение и радио. От этого надо отходить. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Уӕд мо сӕ ирӕттӕ стӕм, мах. Соткос кӕнӕм, не стӕм ирӕттӕй, все. Сызгъӕрин хъуыдыдимӕ сызгъӕрин ныхӕстӕ. Аланайы мӕнӕ иу фарста ис. Зӕгъгӕ дӕр мӕнӕ Вано министр культурӕйы дӕ сӕвӕрдтой, аивӕдты министрӕй. Зӕгъӕм ӕй, Хуссар Ирыстоны. Дӕ фыццаг ӕртӕ къахсӕв цы саразис? Так. Вопрос на засыпку. Бахъуыды кӕнӕм. Ашы фарстам дӕттӕм. Гӕнӕн имӕ сомбон министр дӕр у. Иннӕ куыд зӕгъон, нӕ йӕ зонын, цы дын зӕгъон. Чи зоны, ӕз дӕр уыцы креслыл куы сбадон, уӕд фӕивон. О, дӕу дӕр тохсо фехалдысты. Нӕ, это я просто. Фӕлӕ цы зӕгъон, по-любому хъӕуы ӕххуыс кӕнын ӕмӕ фадат аразын куыд художникӕн, афтӕ хореографӕн дӕр, афтӕ музыкантӕн дӕр, алы направлени дӕр сын хъӕуы аразын фадаттӕ. Ӕхсӕ дӕр сын хъуамӕ ӕххуыс кӕной, ахуыр кӕнынмӕ дӕр сӕ хъуамӕ ӕрвитой. Курсы повышения квалификации цал куы дӕр, ардӕм дӕр сӕ хъуамӕ ӕрвитой, нӕ? Ӕмӕ сын хъуамӕ ахӕм условиятӕ саразой, мӕ сомбон сӕ Ирыстонмӕ куыд здӕхой, ахӕм. Сӕхи куыд фӕнды, уырдӕм здӕхын. Класс хъуамӕ стыр кӕной. Не надо, наоборот, погашать то, что у нас есть. Фӕлӕ наоборот, хъуамӕ йӕ бӕрзонд кӕнӕм. Мӕ бӕрзонд та куыд скӕнджыстӕм? Ис нӕм нӕхимӕ дӕр тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ дӕр ис, алы вариант дӕр. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр нӕй уый гӕнӕн. Кӕмдӕр сын сӕ фӕндӕгтӕ дӕр ӕхгӕнӕн, кӕмдӕр цыдӕр, мӕ сӕ размӕ нӕ уазынч. Ӕз куы сахуыр кӕнон кӕмдӕр, мӕн ӕз музыкант дӕн нӕ, абоны бон ӕз фӕджынӕн консерваторийӕ нӕ, мӕ сомбон мӕнӕн Ирыстонмӕ ныздӕхӕн нӕй, уый тыххӕн мӕ мын нӕй кӕдӕм. Условиятӕ джы нӕй. А уыдон иуылдӕр хъӕуы аразын. Мӕ аразгӕ ӕрмӕст министрӕй не сты. Уыдон сты аразгӕ иуылдӕр суанг президентӕй, мӕ уым бынмӕ чидӕриддӕр и, алчидӕр хъуамӕ ӕмбара уыцы хабар. Уый тыххӕн мӕ ихотмӕ зӕгъын, аивад у махӕн нӕ сӕску. Ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ алы национ у аивад сӕ сӕску. Афтӕ, ардӕм дӕр ма куы кодтам, уый. Иу рӕсугъд чызг, йӕ ном ӕрӕмбӕхста Хуры тын, схуыдта йӕхи. Хуры тыны фӕнды базонын, Вано, дам, бинонты хицау у, ӕви, дам, куыд у йӕ хабар? Нӕй, нӕма. Ӕмӕ, дам, дӕ зӕрдӕ уымӕ сӕрибар у? Нӕ. Нӕ, нӕ. Хуры тын, дӕ хуртӕ, дӕ тынтӕ фӕстӕмӕ ӕрӕмбырд кӕн. Бузныг дын, бузныг, Вано. Ӕмӕ дӕ мӕн афтӕ фӕстаг нӕхицӕй нӕ алӕвӕрды номӕй шы рарфӕ кӕнджынӕ дӕ хъусджытӕн, мӕнӕ нӕ кӕсджытӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн кӕмткӕй. Шы мӕ фӕнды зӕгъын, ирон адӕмӕн Хуыцау радта бирӕ тых. Ӕмӕ мын ӕм абон мӕнӕ шы зынзинӕдты стӕм, уыдон сӕрбӕрзондӕй схӕссӕм, уый Хуыцау радта. Ӕмӕ сомбон та у нӕхи серазгӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕй мӕ хистӕртӕ сирӕдыдтытӕ сарӕзтой, ӕвдон смохсын мауал саразӕм. Ай мод, ӕви я мод народтӕ стыр хуысо. Аминӕт, аминӕт. Иу тынг хорз дзурӕг дӕн ис, дӕ зарджытӕ иу дӕр хорз сты, кӕй дын зонын, уыдоны. Фӕлӕ мӕнӕ нӕхи алӕвӕрды номӕй иудзинады сидт дын хуыйны, махӕн дӕр нӕ канал хуыйны Иудзинад. Ӕмӕ дӕ мӕн афтӕ ӕргомӕй курын, кӕд гӕнӕн ис нӕ алӕвӕрдӕн нӕ каналӕн йӕ официалон гимн уа. Пожалуйста, очень приятно, мне тоже будет. Мӕ гӕсгӕ зарӕг автор Бязырты Аллайӕн дӕр хъыг нӕ уыди. Уыдонӕн уымӕн сӕйрагдӕр стыр бузныг фӕуджыстӕм, стыр бузныджы фӕуджыстӕм. Емӕ уӕдӕ нӕ иудзинады иннӕ тых, иудзинадмӕ сидӕм, кӕрӕдзи уарзӕнмӕ сидӕм ӕмӕ ирон адӕм кӕрӕдзи уарзгӕ сӕрут ӕмӕ, дам, сӕйут ӕфсымӕртӕ радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, фидар мын нывӕн, фидар. Бантысӕттӕн дӕ сӕрды хаххы, дӕ профессионалоны ӕмӕ сомбон та дӕ бинонты хъуыддӕгтӕ. Бузныг, бузныг. Абон уемӕ уыди лӕвӕрды адӕмы ныхасы нӕ уарзон зарӕггӕнӕг Бекъуйты Вано ӕмӕ ӕз Карсанты Гурам. Хорздзинӕдтӕм ӕмбӕлӕд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Ног фембӕлдмӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Хӕрзбон!